Синкуспын ик палэзь куэссэ сто, лымы вылэ гинэ ӟарыт пыръем горд виштыос кылё. Светлана Арекеева, удмурт филологи факультетысь доцент, диктантэз лыдӟе. Текстэз нимысьтыз та ужрадлы Вячеслав Ар-Серги гожтӥз. Удмурт кун университетын 30-лэсь трос мылкыд карисьёс люкаськизы. Пӧлазы студентъёс но, дышетӥсьёс но гожъязы. Эскерыны аслэсьтым тодон-валанъёсме, кыӵе, кызьы мон удмурт правописаниез тодӥсько на, малы ке шуоно, мыным со туж кулэ журналистика удысын, туж важно, мар-а шуод, тодыны, кызьы шонер гожъяны, кытчы запятойёсты пуктылыны. Кемалась мынам гожъяськем вал ни удмурт кылын, соин мон лыктыны решил татчы. Так что мынам ӧй но дасяськы. Кӧнялы тон быгатӥськод, кӧнялы тон удмурт кылдэ тодӥськод, шуисько, малпаськисько мон, правилоосты кызьыгес тон тодӥськод. Но аслыд ик кыӵе ке но пайда сётоз кадь потэ мыным со. Удовлетворенность кадь луоз. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультет удмурт кылын тотальный диктантэз нырысьсэ радъя. Солэн мугез нырысь ик аслэсьтыд тодон-валанъёстэ дунъян, маке мон чебер волит вераськыны быгатӥсько удмурт кылын, шуом. Со сяна, мынам малпамея, та дышетӥсьёсыз ӟеч кылын тодэ ваён но, малы ке шуоно, котькудӥзлы адямилы шонер гожъяськемез, шонер вераськемез пуктыны юртто дышетӥсьёс. «Мынам Удмуртие» радио кыкетӥ арзэ радъя ни Бадӟым удмурт диктантэз, туэ но со ортче «Эктоника» программаен. Мынам киям кагаз но ручка, мон но озьыен туэ гожто та диктантэз. Малпасько, янгышъёс уг лэсьты шуыса. Мон учкисько укноетӥ азбармес но адӟисько: палэзь пумылэн ӟускиосыз ичиомиллям ини. «Эктоника» программаен диктантэз лыдӟиз удмурт кылосбуръя факультетысь доцент Галина Горбушина. Вячеслав Ар-Сергилэн текстэз бадӟым ке но, оглом тупа котькудӥзлы. Татын вань пӧртэм пумо орфограммаосыз, со букваосты шонер гожтон но, со кушето кылъёсты шонер гожтон ласянь но вань. Котыр ласянь, нылпиослэсь но, бадӟымъёслэсь но, кин диктант гожтэ, тодон-валанъёссэс эскере. Кылем арын «Мынам Удмуртие» радио пыр гожтэм ужъёс 100 пала люкаськизы. Туэ но ужъёс та лыдпуслэсь ӧжыт уз луэ, оско диктантэз радъясьёс. Тужгес но трос балл люкам визьпогъёсты видеокузьымъёс. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.